Devasa kemikleriyle tanınan ormanın süperstarları. Ama bu devlerin hayatı tahmin ettiğinizden çok daha ilginç. Mesela fil kulakları, hani o büyük kulaklar var ya, sadece süslü değil. Bu kulaklar 180 dereceye kadar dönebilir. Yani bir filler kolayca arkada ne olduğunu görebilir. Ama en şaşırtıcı şey şu. Filler, insanlarla aynı şekilde duygularını ifade edebiliyor. Kardeşine sarılmak, üzülmek veya sevinçle zıplamak. Hayatlarında duygusal anlar bol.